Aswk khe gali rwjakha bo, omohai gali jiboni boni first time wngna bo. Aswk khe gali rwjakha, hwnkhe o gali no phari khwnai nailainai Secret Rider ni video o. Puilano sanai mung kwrwi Tripura wngkha sapri gyan kwrwi Bhadra masni. Tangwi hinkhe abo kahai bakpar phaltu chwlano o hayungo tongwibo kwrwi bai baksa. Bahai khe amswk bakpar sapri wngkha hinmale. Puila jora bwrwi Bindya Debbarmano o chwla mung kwrwi Tripurano kubui bwkha bai hamjakgo hwnwi swi hakhe rwtharwi bereng tongkha. A bagwi bwrwi Bindya Debbarma bo i chwla mung kwrwi Tripurano borok kaham wngna hwnwi bisas khlai kubui bwkha baino hamjagwi tongkha. But sabole saimanba bwskang sal jora i chwla mung kwrwi Tripura lupcha bakpar Bhadra masni swi kobor kahai khe wngnai hinwi kebo saimanya thigi diba? A bagwi khoroknwi hamjak tongma bisingtwino khungni nukhungni okra borok joto saimani kok salai chwla bai bwrwino tongthok chathokni bisingtwi kai rwlaikha. A sal jorani simi khoroknwi logi baksa tongmang 1.5 bosor eba 1 bosor 5 mas hairok complete wngkha borokni hamjakma sal. Phiyaba o 1.5 bosor tongmani bisingo chwla mung kwrwi Tripura lupcha bihiya hinkhai khoroksa bwrwi bai tongmaya wngwi Potisorini sak phalnai bwrwi Chukuliti mungwi bwrwi kwtal bai hamjagwi Agartala bara nokrogo thangwi waijai video khainai tongwi kha bakpar mung kwrwi Tripura. Tei o Potisori tongnai bwrwi Chukuliti hinmabo sak phalnaino wngkhana tangwi hinmale chwla kaijak bihik tongo hwnwi joto saiman phano se bihiya chwngma Chukuliti hinkhai buini bwsaino se segwi tongo eba sabo saiman o bwrwi sikili bwrwichwk pethak gabok chwla maya wngwi ta buini bwsaino ama hakhe segwi tongma kwlaikha a Potisori tongnai Chukuliti hinma bwrwi ta. Yang chwlabo Bhadra masni ada loskang hinkhe ba tei tamo sanai nijini bihikno khogwi alka bwrwi kwtal bai bihiya chai tongwi kha ta bara nokrogo thangwi. But yang nokni bihik hinkhe ba khairokma sijak koinene khwlaiwi bwkhano kwrak khai bwsa bai kaham khe tongwi thana uansukma bai kaham khe tongwi tongjao. Haiphano se o musuk bwsa mung kwrwi Tripura le tabuk bihikno 9 masni pregnant khwlai se nok yakarwi phatar hasteo kharwi thangsio. Ao, ani dara baitol tei mwnaisa norok kubuino khwnakha, bwskang mano se i bwrwini sak delivery time, phiyaba atwi jora se bakpar cherai hinkhe bihikno jora chaya phuru yakarwi khar thangsio phatar hasteo. A bagwi sana muchungo o video nai tongnai joto ani dara baitol tei mwnaisa norok kebo i Bhadra masni swi lupcha mung kwrwi Tripurano nugwi tongkhe khunju khobwi thapar pungja pangsa khe rwui arono kwlwi salai rwdi tei bono swngdi nini bihik tei bwsa biyango kahamno tong muitu rok da man hwnwi plus. Sa lathi rwma bai somudro thuk khe rwi rwnai haram jatano. I norok kubuino khwnakha je Narayan kok samani abo kubuino haram jatano mansa khe lathi pungsa rwma baino somudro par khe rwui horlaidi o mung kwrwi hinmani chwlano ta. Musuk jatni bumung se mung kwrwi, a bagwi bwsano sudu achaiya swkang mung riya karwino kharwi thangsio Bhadra masni ada mwlang le. Babo uanao mwnwina muchungo, ako bini mung se mung kwrwi phu. Hwnkhe bwsabo achaiya hwnkhe ba mung riya karwino yang bwsano bo thangjao kha ta. Hwnkhe aboni ulo kheno yang bwsano bo haino bupha se kwrwi mung rijak hwnkhe to tei waisa mung kwrwini bwsala mung kwrwi hino ama khe ma rwlaijaknai bwle. Sana hamliya si. Babo uanao mwnwina muchung amo hai borok rokno nugwi. Mung kwrwi phano kisa akol phano tongna nango ta, hai de ba? Mung kwrwi khe kwrwi, akol le kisa tongna nango hai se o chwlani sago bo. Morosa sapri mung kwrwi Tripura, amswk je nwng cheraino chajakya bwsa khaina muchungya hwnkhai, helmet eba khe ba protection rok hinmani paiye use khlai manya diba? Sapri chwla Bhadra masni swi kobor le ekdom akol kwrwino hai se. Kubui kok sana thangkhe o bwrwini gana phano nwng to bachana chukya. Swila mung kwrwi Tripura bai o face mwkhang to gana phano thana chukya ta. Lukurok comment khe sadi o bwrwi bai o chwla khata khapi mane bwswk hor bai sal hai da. Hudda nang nungya chwla bekar phaltu tonaino hamjagwi nijini life nosto khaimani hai se nukjak sio ang le o bwrwino. Belai kheno khairokma singcha. Amswk khe kubui hamjagwi bwkhani borok baino kaijakkha. O bwkhani borok se tini bwsa bohogo khwlai khibi khar thango, omo da hamjakma hinkha na? Paithago chwng abono sana muchungo, hamjakha hinkhai khoroksa boni hamjakhe kaham khe kaijagwi nukhung khai tonglaidi. Kebono chalak hamjakhe buini bwkhano thwngmani abo belai kheno chaya, je bwkha swbai kwlangjaknai, a borok belaino bwkha kosto dukhu mano. Tini o bwrwi nokni buma bupha takhuk bukhukno yakarwi bwsaino bisas khlai bwsani nogo hamjak thang tongwi kha. Phiyaba Bhadra masni swi kobor mung kwrwi Tripura hinkhai bihikno pregnant khlai bwsa bana jora se phatar hasteo kharwi thangsio. Abotwino hino giyan kwrwi akol kwrwi bakpar chwrai. Mung kwrwi Tripura sapri, jodi nwng o video nai tongkhe kaham khe khwnadi. Nwng to ekdom biha lupcha no manjak sukha. Nini bodla nini ama babu takhuk bukhuk se lachimani tongsio. Phiyaba nwng le bathroom se swiba mwkhango kisa phano lachimung hinmarok tong glak. Tei bihik bwsano bo nwng muitu man glak, because nwng wngkha bathroom se swi kobor musuk. Tei o video no share khailai di, tangkhe hinkhe e Sapri Mungkuri Tripura jesa jaga phano kharwi huijak tong bo, lukurok bono kaham khe nugwi siniwi romana twi. Plus, akol giyan kwrwi bobo atwi video rok nugwi sak sachung phano aina mirror rok naiwi lachinai situng. Abono o video ni main kok. So, ani dara bai tei manasong phaidi hwnkhe chwng laithani salo o bakpar chwraini video kaisa khaima jagao lukurok tamo comment khaikhe abono kisa pori nailaini. Tei norokbo tabukni o video jaga comment khe sadi, atwi bakpar, phaltu chwraino tamo sana muchung. Chwng next video jaga norokni comment o bahaino tisawi porinai. E script le dari bai bo aswk khe gali rwjakha, norok bahai nangjakha o gali no khwnawi comment khe sadi. Hwnkhe guys, tini video songno next video malai phinai. Bye.